Sengilo litfuba lekondla umphefumulo elihlelweni lwakho Our Timely Word, livi lesikhatsi. Nemprofethi Promise Shongwe welibandla le-Chosen Generation of Jesus Christ. Busiseka. Siyabonga kakhulu balaleli emakhaya egameni likaJesu namhla siyachubeka. Amen. Eh evikini leliphelile sikhulume ngeimpact noma umsebenzi lowuphelele lowentiwa live laNkulunkulu. Bengathanda kuya deeper kuloko kodwa namuhla ngiholeleka ukuthi sichubekele phambili. Amen. Yebo live laNkulunkulu linemandla liyakhona kwenda eh lona lingeko lona lilodwa linguNkulunkulu aphelele. angakancishiswa kodwa kuze lisebente kunemuntu lekumele limthole enyameni lolungele ukuthi belingaba in partnership naye kuze libonakale ngalokuphelele lisebenta emandla langanciphiseki kubukeka ngazi ukuthi there should be a correspondent on earth. Ezekiel chapter 22 verse 30. Ngicela basicale lapho. Amen. Kubuka ngazi ukuthi iyadzingeka le earthly correspondent kuze loko lokwentiwa emazulwini or by divinity kuthi nakulethwa lamhlabeni kutholakale kunalotakwemukela. Ezekiel 22 verse 30. Cela ungiphe leli verse lelo. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Kubuka ngathi kudzingeka yini? I-correspondent. Amen. Lithi manje ke ngafuna umuntu longema emkhathini amele live lakhe. Amen. Kuze ngingate ulibhubhisa. Ngafuna umuntu longema. Amen. Emkhathini amele live lakhe kuze ngingetawuli bhubhisa. But let us hear it exactly on the scripture basis. Ezekiel 22 verse 30. Today I'll be talking about being the righteous, be the righteous. That will be our title today. Asam. Ngafuna umuntu emkhathini wabo labengakha labangakha lubonza eme embikwe embikwami esikhaleni emele leli lelive kuze ngingete kulibhubhisa kodwa angitholanga mina munye. Amen. Ngafuna umuntu longema embikwami ende lubonza. Amen. Amele live labo. It seems as if noma ngayini lofuna kuyibona tuka empilo yakho endzaweni yangakini ekhayikini kunoma ngayini le around you le leba inkhathato kubukeka ngazuthi uyadzingeka nangilotawuma on your behalf, someone that will stand on the gap. And kubukeka ngazuthi esikhathini esiningi akatholakali until wena lonesidingo salento ubone lokuthi you are supposed to be the one who is the righteous, who stands for lesikhala lesikhona. Sonke sonke lo silamhlabeni sinetidzingo, kunethinto lesifisa tendeke empilweni tethu, but uthi uNkulunkulu, I'm willing to do those things, nginawo emandla onke. Live lakhe sikhulumile ngale viki leliphele ukuthi likhona kwendaba, unawo emandla onke kude ini lotawuma emkhathini. So today I will be talking about being the righteous. Being righteous bazalwane kusho ukuthi ube ngumuntu lolanze impilo yakhe lelandzekelelekako, kube impilo lecondzile, impilo lethe tigwegwe, a life of integrity, impilo yekuthembeka, uthembeke uwedwa kude lokubonako, kude lokulandzelako, uthembeke nje uwedwa ekukhulumeni, ekucabangeni nasekwenteni. Your motives abe clean ngenxa yokuthi there are certain principles which you are following, which are mostly kwenteka lula nangabe uthatha impilo yakho uyincikise noma uyiyamise uyiyamise kuleli la nkulunkulu. Amen. Kwenteka malula umuntu awuphila impilo yakho uyiyamise on the scriptures or kuye ngethi la nkulunkulu lithini. Le mpilo yakho uyiphile kakhulu kakhulu lomfakela usukele ekutheni lithini live laNkulunkulu kuze ube yi-total product yelive laNkulunkulu noma yekhona kwenta kwaNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Kuze ube i-total product yalokhu live laNkulunkulu lelikhona kuwena. Losho ukuthi nje uba indzawo la live laNkulunkulu lingafike limanifest, libonakalise lelingakhona kwenda lingakancishiswa kube kude buhumanity noma buntu lobungetwako kubeka ident kulokhu leli live lelingakhona kwenda. That is being righteous, kuphila impilo lelandzelelekako. lete buphiciphici, lete lokufihlakele noma lesingafuni bantu bakwati ngoba akukalungi. Impilo lehlobile nge hayi ngethi nje you are just intelligent ukuthi wakati inqumo letingito. LiBhayibheli liveta ngazo ukuthi kude noma ungakufuna kwani kutihlanda angeke ukhone kutihlanda noma ube ngumuntu lomsulwa. Kukubita ukuthi kube ne divinity that is in play that supplies your motives, your moral, how you take, how you make decisions, your discipline. Kube nema basis lesikuwalandzelela kiyo. Manje kubuka ngazo ukuthi le live laNkulunkulu libukeka ngazo ukuthi ngilo lelinemlando lomuhle ekuthenini umuntu nakaphila alandzela imigomo nemiyalo yalo uphuma abe righteous ngalokuphelele. Ba righteous kuba ngumuntu lophila impilo lelandzelelekako le ide phiciphici nalokufihlekile lehlobile lethandzekako nalabanye labangayibuka bayende from you the way you are living. Amen. Amen. So be the righteous. Being the righteous qualifies you to stand on the gap kuto sonke isidingo lesikhona empilweni yakho, empilweni yalobathandzako, empilweni yemango wangakini, empilweni yelive lakho, empilweni yakho konke lo around kona lokufakelana nawe longakuthandi lokungendeki kahle. Amen. Amen. Be the righteous. Amen. Amen. Bani ngumuntu lola yini kuba righteous? Kuba ngumuntu lophila impilo lelandzelelekako, impilo lehlobile, impilo lekude liphunga kiyo, impilo lehlantekile, impilo le structured in the principles of the word of God. Impilo loyiphila ulolongwe ulandzele umbhalo word by word etincumeni lotendako, etintfweni lotikhulumako, nendlela lobuka ngayo tintfo. Look at this. If you if if we can, just one righteous man can deliver a nation according to God. Yeah. Look at the Ezekiel chapter 22 verse 10. It says, for I searched for a man. Can you imagine ukuthi kude kanganani abantu labaphila impilo le righteous? Because that those are the people that God wants to work with. Uthi manje ke ngamfuna. Imagine God who created the universe, the heavens and earth, searching for a man. How many men did God create? Lot of men, but he found none who is righteous. Lotho ukuthi sonke singabhakuda sikhulume sivuke ekuseni sidle sihambe siye emisebenzini, but only to discover that the heaven records zero, that there is someone that it can work with. Le ngodi lena ngithi ayingendeke ekhaya kakho, ayingendeke emndenini wakho, ayingendeke ebhizinisini lakho tuwe bantu abami kube bete lo representer noma loba ngumuntu lomele ukuthi uNkulunkulu noma ngayini lafuna kuyenda kukhuluma nekuletha umyalo, kuletha ne-warning, ungatholakali ukhona wena. Labanengi bethu, we are experts of blaming people for things that are not in our lives. Labanengi bethu sibochwephesha ekusoleni nasekujakeni kukhuluma ngetinto letingekho sibe singadibone letikhona. God seems to work with what is available. Can you imagine? Uthi uNkulunkulu manje ke Ezekiel 22 verse 8, ngafuna umuntu longema emkhathini akhumthangala. Lo shows there should be discipline and consistent. You can't be disciplined and consistent without being righteous. Ngithe manje ke kuba righteous kuphila impilo lelandzelelekako lehlobile. So it's not a one day tournament. It's a lifestyle. So kungako ke sibuya kulesisombululo sekuthi aseke kumukelwe Jesu. Abe inkosi yemsindzisi yenhlitiyo tethu. Kubukeka kungazi ukuthi angaze abusa athola indzawo enhlitiyweni yemuntu. Uyakhona kulawula nekhola umuntu. Umuntu aphila impilo lecondzile. Nakamukeleke amukeleke kulesindvo sakhe lesigcwele sekuthi anikwe lesihlalo sakhe sebukhosi abuse. Hayi hayi kwentela abantu, hayi kwentela ukuthi bakushayele lihlombe. Kube impilo yakho nje uthembeke ngisho wedwa. Kude emehlo lakubonayo. Look at such a level. Only the righteous can be trusted that they can be faithful even when no eyes are seeing. That's how you will judge if you are increasing. Kunebazana bathi ha mina lempilo yokukholwa noma lento yokuthanda uNkulunkulu angilasti. Ngiyaye ngithi nangiyicala kubaliviki linye kube sekuphelile. Njengoba bekuphela umnyaka lomdzala wa 2025 singena ku 2026, tandla betiphakeme emhla ka 31 semukela Jesu. Simele futhi ukuthi aphele 2026 simukele lomunye futhi 2027. It's a decision, it's a lifestyle, it's not an event. Akusiko ukuthi ngoba i-crossover ngifuna ngingeta sibalo lapha ngembili. It's a lifestyle, impilo, being righteous. Amen. Amen. There are benefits of being righteous. Isaiah chapter 3, verse 10 exposes those benefits. Amen. Amen. But I, I, I want you also at the back of your mind to have Proverbs chapter 4, verse 18. Let us see the benefits of the righteous. Firstly, I say be the righteous. Bane umuntu olandzelelekako, mm. impilo yakhe lelandzelelekako, impilo lehlobile, impilo leyame ekutheni lithini live laNkulunkulu. Now let us go to the benefits. And I shared with you ngathi eh eh kuHezekiel 22 verse 30 amen mm. ngathi manje ke it's the righteous that God searches for amen ngilaba labalungile uNkulunkulu laba labafunako and kubukeka ngazothi ke labo ngibona balwela mm. buka ukuthi ugcinwe kanganani tindvo soluyadilwa and awukhoni kuyina nyalo inkinga ukuthi ushoda ngesibindi nje sekumukela ukuthi lokhu naloku angikukhoni ngidzinga umsindzisi mm. Ngiloko ke lokusithatha kusiyise kuJohn chapter 3 verse 16 kumukela Jesu njengoNkosi nemsizi wempilo yakho kube nguye lo legislator nalobusa uNkulunkulu umele ukuthi ugcinwe kwenda ngale ndlela obona ngayo ngale ndlela othanda ngayo ngendlela ofuna ngayo saluphila ngekuthi yena uthini abuse enhlitweni yakho ngalokuphelele asambe sek-Isaiah chapter 3 verse 10 sitobona ukuthi kwentekani kulolungile asambe amen Tshelani labalungile ukuthi kutabahambela kahle. Kunekulunga lokwakhiwe lokukhona lokubese kuba ngumthetho kulabo labakuKristu Jesu lobese uyasebenza kunemithetho lemisha lebese iyaqala iyasebenza etimpilweni dalabalungile mm. kunemiyalo loyala ngisho sikhonyane loyala ngisho noma angiliphi ihlobo lekuhlaseleka ukuthi kuye lo akwendeki noma kanjani there is a manner in which you approach this kind of a yeah. person because they are unique they are they are righteous mm. the reason why i'm saying be the righteous in your family be the righteous anywhere you are it's because it seems as if god is struggling to find people correspondence kungako kulesikhathi sanyala sikhona ikubona kusebenza kwaNkulunkulu ngalokuphelele amandla akhe angakanciphiseki because kude laba righteous on the ground amen. amen proverbs chapter 4 verse 18 it says for the path of the righteous becomes brighter and brighter until the perfect day buka nje kuphila impilo nalokuba righteous listen people of god sengivala lokuba righteous you don't eh awumeli kuva umele ongcwele afike endlini yakho awumeli ukuthi bakubeke isandla you just make a decision ngifuna kuphila impilo elandzeleleka kona lehlobile automatically you are righteous you receive Jesus Christ as the Lord and your Savior from then onwards labalungile bahambela kahle your path becomes brighter and brighter may God bless you bazalwane egameni Siyethemba futhi siyakholwa ukuthi ubusisekile wakhuthazeka ngelivi lanamuhla. Uma unesifiso sekuthandaza kanye nekuthola teluleko counseling sessions nemprofethi Promise, shaya noma ushiye umlayeto nga-WhatsApp ku-76 59 19 21. Lihhovisi lemprofethi lisembabane Eagle House Building, office number 10 madvude naka Railway. Hlanganyela nathi eChosen Generation of Jesus Christ njalo ngelisonto kusuka nga-10 ekuseni kuya ku-2 emini. Libandla lisembabane Hilltop ngemuva kwe-waiting room yasemhlambanyathi. Kuva kabanti vakashela likhasi lethu ka-Facebook Chosen Generation of Jesus Christ with Prophet Promise. Asihlanganyele kanye kanye elihlelweni ngemsombuluko lodako ngesikhathi lesifanako. Hlala ubusisekile.